Li, li, li triggero Oh, ti fermi Ehi, va, senti, senti, senti gli spari che non ci senti No, no, sparano, aspetta, stanno a spara-sparano Ora erano veri Si, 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 ora no, ora si senti spa- Ora no Sì, beh, va, il tuo Presi No, eh, gli occhi, non me la senti Eh, non me la senti Eh, però Non t'ha bruciata, via, ti sei salvato Tss, davvero Però dopo c'ho da cuore, c'è andato Da sotto, da sotto Devo fare team con qualcuno Farò team con questo qua Vai No, devo fare team con questo tacchino che sta qui sopra nascosto Non so dove sta E poi che fate? E poi muoio, che devo fare? Tutto sto tempo non fa un cazzo, ci muoiono Vado Eccolo qui Sì, dai figlia, che voleva far saltare e sparare Hai visto? No No, no Eh, ma è difficile vedermi, eh Cioè, a meno che un po' Fissi Sei l'uomo roccia, sai Eh, però c'è da muoversi ora C'ho da muoversi, via, vado a morire Eh, sì Vedi che c'era qualcuno Quella è tua Diove Vabbè questa partita ho perso Cioè ho perso in ogni modo No No, forse no Forse me la giro, forse me la rigiro E' nessuno, è vero Forse me la giro, forse me la giro Caldino Finalmente un'arma Dio che è una pozione scudo c'era Dai, veloce Dai, veloce Cosa è scivolata? Ci vuole Dio maiale Dio Ah, aspetta, siamo in 3 Ci ha preso riferimento fuori? No Che cazzo Eh Ti vede? No Non ti vede Dai, ragazzi Sai che la partita più c'è la caremo Sapete che vuol dire che c'ho il culo fritto Quindi che c'è? Non ci sono quali? Ma tomanza il tifo Tutto questo per abbinare No Faccio che ha Vabbè Vabbè Questa paracca Dio be Ma che è stato? C'ho iniziato bene Ma non ero mia io a sparare C'ho iniziato Ci ha lanciarazzi No! No! No, eh! Amico Amico Oh Ma con quale arma? Ma con quale arma? Non mi fai dietro Tattica Eh Cazzo È il nighi di prima? Eh sì Mi... Eh... Avermi i caraggi Mi fai il palo all'albero La partita del nighi Shhh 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 DIUKANE Guarda qui Porco Dio guarda li Cante sfugge? Eh si Eh quale Dove cazzo ero io? Non mi ricordo più dove ero io Peppe eppe Eh? Eh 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 Michi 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 Calma calma Ma ve l'ha fritto? No vai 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 Alfa te lo posso inculare quando sale Tipo Sì Cazzo Avrai da sali Non sale o muore Toh Cosa? Eh nella fu... Ma muori eh Oh E' di buono Cazzo Era di dentro Oh Che vince anche se questa parte signorana No ma non mi ha voglia Io vuoi morir presto Eh oh Aspettate Non più voglio Veda? Eh io vuoi morir Non mi ha voglia di Signori E si va a vincere anche questa E si va a vincere anche questa E si va a vincere anche lanciaragi Maybe Are il